Kutut ini biasanya berbunyi ketika sering dijemur. Begitu juga sebaliknya, perkutut yang jarang atau tidak berbunyi tersebut adalah: "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, rahayu. Salam sejahtera bagi kita semua." Sobat, pembahasan kali ini adalah bukan berdasarkan pesan tertulis terkitab dari zaman dahulu, akan tetapi kali ini berdasarkan sesepuh spiritual dan kebatinan pemerhati perkutut. Atas izinnya, kami ulas di channel Sobat Jejak Alam. Untuk sobat misteri perkutut, sobat jejak alam, dipastikan untuk subscribe, like, dan share agar doa terpilih dan terbaik tersambung untuk sobatku semua. Sobat, banyak di era saat ini para penggemar misteri perkutut yang mulai menjamur di Indonesia, khususnya perkutut lokal, hingga memicu beberapa pakar ahli spiritual baik kebatinan dan energi untuk meneliti burung misteri ini seperti meneliti tentang jam bunyinya, perilakunya dan bentuk tubuh dari hewan misteri ini. Beberapa hal yang bermanfaat mungkin bisa kami sampaikan tentang memahami karakter perkutut baik dari misteri ataupun sifat kemurnian hewaninya. Selain pola perawatan, perlu juga pemahaman tentang burung perkutut yang kita rawat. Tidak menutup kemungkinan burung perkutut yang dirawat selama ini termasuk salah satu karakter yang kami sebutkan. Berikut, sobat: yang pertama, perkutut suka dijemur atau tidak. Perkutut ini biasanya berbunyi ketika sering dijemur. Begitu juga sebaliknya, akan macet berbunyi ketika sering dijemur. Hal ini memang menjadi sifat karakter alami hewan alam. Yang kedua, beberapa perkutut yang suka manggung di tempat tertentu, yaitu berbunyi di teras, berbunyi di dalam rumah, berbunyi ketika dikerekan saja. Ketika hal tersebut menjadi sifat karakter hewan alami tanpa tanda misteri. Nah, untuk penempatan sangkar perkutut, usahakan pemilik bisa lebih peka dengan memperhatikan lokasi tempatnya, karena perkutut yang gacor adalah impian semua pemerhati perkutut. Kemudian, yang ketiga, beberapa perawat yang putus asa karena susah mau manggung justru tidak menyangka perkututnya termasuk katurangan gedong mengo atau gedong minep yang sebenarnya sulit dicari daripada burung perkutut gacoran lainnya dan berikut ciri waktu bunyinya sobat yang pertama hanya bunyi di pagi hari dan hanya bunyi di sore hari hal inilah yang menjadikan perkutut adalah sebuah misteri sobat bisa jadi burung perkutut Anda memiliki energi tersendiri yang bukan hanya sebuah hewan biasa atau hewan pada umumnya. Kemudian, yang keempat, beberapa perkutut ada juga yang bunyinya ada di satu tempat, atau sangkarnya tidak dipindah-pindah. Untuk kenyamanan perkutut, bisa kita lihat dari cara manggungnya, sobat. Ya, kita harus benar-benar cermat dalam hal penempatan sangkar, sobat. Karakter ini tidak suka berpindah tempat. Kemudian, yang kelima, ketika perawat sudah merasa perkututnya tidak berbunyi sama sekali, padahal sudah rawatan lama. Hal ini yang perlu dipahami, bahwa sebenarnya perkutut yang jarang atau tidak berbunyi tersebut adalah perkutut yang suka berbunyi ketika ada petanda saja. Tanda itu bisa berupa dari alam, berbunyi ketika tengah malam, hanya berbunyi ketika pemilik mau tidur, berbunyi, dan esok hari pemilik mendapat kabar baik dan lain sebagainya. Ini juga misteri sebuah perkutut, dikarenakan hanya sang perawatlah yang bisa merasakan tanda-tanda alam itu. Selanjutnya, yang keenam, perawat harus memahami ketika perkutut mau berbunyi dari segi makanannya, yaitu beberapa perkutut hanya suka millet putih, kemudian suka memakan millet merahnya saja. Dan perkutut yang makan suka ketan hitam, kemudian suka asinan bata merah, itulah beberapa kesukaan favorit makanan perkutut yang dapat memancing bunyinya. Kemudian, yang ketujuh. Perkutut yang akan manggung ketika ditempatkan dengan sangkar khusus, seperti sangkar kubah, sangkar rajut, ini bisa jadi pertimbangan agar perkutut bisa nyaman dan manggung. Kemudian, yang kedelapan yang terakhir adalah karakter perkutut yang pemilih dengan perawatnya. Ketika awal dipelihara biasanya perkutut akan langsung manggung. Kemudian ada juga perkutut saat awal dipelihara tidak berbunyi, namun ketika dipindah rawat dengan pemilik lain malah jadi manggung. Nah, itulah sobat 8 ulasan kami tentang membaca karakter perkutut manggung. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan sampai jumpa.